Kha siselaw thawngṭha ah kan kal hna lai i zeidang kha cu kan pa le rianṭuantu pawl nih an van chim dih cang i i ka tlangtar hi ṭhanghnak caah kan tuah dingmi Denmark Revival caah kan tuah dingmi ti kha kan van chim lai i hika hin ka duh hoih tete khan Bible cacang zong kha ka van rel lengmang te lai i risat ka van tuahmi te ka van in chim ta hna lai i Denmark ram Khrihfa an sining i Denmark ram hi zeitik ah dah Khrihfa ah an can ti si ahcun thongkhat as thongkhat salo 965 ah hin Denmark ram hi Khrihfa an cannak si i a piate i ka ṭialmi khi hei zoh le kum 1600 Khrihfa an sinak hi si cang. I kannih Laimi cu Khrihfa kan sinak hi atu hi kum za hrawnghrang lawng si rih. Annih cu kum thongkhat le sorry si zaruk ka ti te kum thongkhat le kum 60 hi Khrihfa an sinak si cang. Hi lio ah hin siangpahrang King Harald Bluetooth timi lio ah hin hi Khrihfa an cang. I atu kha research ka van tuah i hika kan telephone te i Bluetooth timi khi hi pa min hin an lakmi si. I hi siangpahrang a ṭuan lio hin kanmah Denmark, Sweden vial a sorry si Norway vialte kha a rak fonh dih i amah nih khan a rak kan uk. I atu i Bluetooth timi hi electronic zeizong vialte khi fonh dih in an tuahmi si caah khan hi pa min hin an lak ti kha research ah an ṭialmi si. Cun 1536 ah hin hika ah Lutheran timi hi an van thlen, reform an van tuah. A hlan ahcun RC rak si i Luther nih khan reform a van tuah i Denmark zong ah khan 1536 ah hin Lutheran chat timi kha Denmark ram pumpuluk deuh ti awk in reform an van tuah i atu hi kum 489 a si cang. E atu i kanmah Baptist kan timi hi 1839 ah hin hika ah kanmah Denmark in pakhat pa kha a min zong ka van ṭial lo, Germany a va kal i a van tlung i kha ka khan 1839 ah khan Baptist kha an dir. Atu hi kum 186 si cang. Cun atu i Baptist Union pi kan timi hi 1849 ah an ser i atu hi kum 176 si cang. Cun Denmark ram ah Free Church kan timi a ngan bikmi hi atu i Phinsa kan timi kha si. Maria zong ah Bible sianginn an nei kha mu. Cun atu kanmah Espia te hna, Copenhagen te hna, Odense te hna Free Church vialte lakah a ngan bikmi hi Phinsa kan ti i zeitik kum ah thlan dirh ti si ahcun 1970 ah hin khi US ah khin LA ah khin revival nganpi a rak tlung. Kha revival Thiang Thlarau Pentecostal movement kha hika Denmark zong ah a rak leng ve i 1924 ah hin atu i Phinsa tim hi an dirh i kum 100 an si cang. Cucu Denmark i Khrihfabu an can ning apostol te hna an tampi nain caan a la la deuh la a lak deuh sual la ka ti ka van ṭial ti lo. Kha mi hi hi Denmark Khrihfa i an kai ning le an ṭumchuk ning si van zoh tuah le 1984 ah khin Denmark ram ah minung hi zeizat dah an rak si ti si cun 5.1 million an rak si i 91 hi Khrihfa an rak si. A van um i kum 2010 khan Denmark ram minung pazeizat dah an si ti cun 5.3 million ah an van kal. I Khrihfa khi zeizat dah an si ti cun 4.47 an si i 80 ah an van ṭum, 80 ah mu. Cun kum 2020 ah khin minung kha 5.8 million ah an van karh ṭhan. Asinain Khrihfabu kha Khrihfami kha an van ṭum ṭhan i 74.3 an ṭum ṭhan. Kum 2025 ah hin Denmark minung hi zeizat dah an phak cang ti si cun 5.9 million paruk kan tling dengmang cang. Cu ahcun Khrihfa hi an van ṭum i 4.2 million, atu cu zeizat dah si ti cun 70.7 percent lawng an si cang. Cucaah cun kum khat hnu kum khat Khrihfami hi an ṭum chuk pengmi hi hi Denmark ram state chat kan timi Lutheran Khrihfabu an sining kha hika ah vaya Google ah research kan tuahmi ah mi hi kan van lakmi si. kum khat hnu kum khat in an ṭum chin lengmang i minung utu cu an karh chin lengmang. Kha zoh law faipuan uan in atu hi 6 million ah minung an karh cang. Asinain Khrihfa utu kha an ṭum an ṭum le 91 in 91 in atu cu 70 ah an ṭum cang. Kha cuti siah cun kanmah bawmṭit bawmṭit i ai pehtlaimi dih kan si caah kan van zoh tuah la. Hi hi a cung khi 1950 le kum li ah khin Denmark Baptist hi 7300 an rak si. Cun kum 2010 ah khin 5200 an rak si. E khi lio khin pastor khi 82 part time he full time he an si. Kha cuti si ahcun tu kum ah teh mikhi khi cu pa bu ka hal le Odense i pastor ṭuanmi kha pa bu nih kanmah Baptist Union i General Secretary ka hei ka hal piak i General Secretary nih a van chimmi si i kum 2025 hin Baptist member vialte hi zeizat dah kan si ti si cun 4886 palat Laimi Laimi hi atu hi kan tam ngai cang cu. I a ṭih cia kha tipil ing a ing cangmi kha si zeizat dah ti ka thei lo thongkhat ma ka ruahnak ah zangan thongkhat paoh cu Laimi kan sala khika khin van zu le thong li hrawng hrang hi anmah Denmark Baptist an si tinak si. Pastor hi zeizat dah an si ti si cun 43 Laimi pastor he 43 an si. I full time a ṭuanmi hi Denmark ram pumpuluk ah hin minung 11 lawng an si. Cuticun Khrihfami hi Denmark Lutheran pinah kanmah Baptist zong hi kum khat hnu kum khat kan ṭum thluahmah kan ṭum thluahmah cang. Atu i Pa Tluang hi Saza Pa Tluang kha Calling Bible sianginn ah kaimi si i kum 2012 le 14 ah kan rak kai ka khin. Cu ahcun hika Denmark zate pawl nih research an tuahmi kha an kan chimh. An kan chimhmi zeidah a si ti si cun Denmark ah hin research kan tuah i an ti. Atu i Baptist Denmark Baptist hi hi hnu kum 50 ahcun an dih cang la an um ti lai lo ti. A min utu cu an um lai nain kha min a kengtu le a ngeitu le a putu kha nanmah ramdang in a rak rami immigrant pawl hi nan salai e a kan ti. Zeitindah si kan ti hna i a luancia kum 50 le kum 100 khi an va kir. Cun a ra lai dingmi kum 50 khi an hei cuanh. A luancia kum 50 in kum 100 ah khin zoh law atu i ka van chimmi kha member tampi an rak si. Pastor zong anmah le an sing te cun tampi an rak si. Biakinn zong an rak nei. Asinain nihin dirhmun kha an van ruah tikah khan pastor zong an um ti lo, member zong an ṭum chin lengmang cang. Cun a bik in mino pawl le Sunday school pawl kha an i pum ti lo. I a ra laimi kum 50 an va cuanh tikah khin atu i ai pummi pension a la cangmi tar pawl kha an thihter dih hna. An thihter dih hna i biakinn a hlumtu ding mino pawl kha ahohmanh an um ti lai lo ti si. Cucaah cun Denmark ah hin Baptist timi hi a um ti lai lo i a min te lawng a um lai i a hngakmi cu ramdang mi nan si te la e ti kha an kan chimhmi si. Atu hi Bible siang kan dihnak kum hra hrawng si cang i research kan van tuah ṭhanmi cu a tangte khi van zoh law Denmark ah Khrihfabu 70 hrawnghrang percent lawng an um cang i ai pummi hi zakhat ah minung pazeizat dah an si ti cun 2.3 hrawnghrang lawng biakinn a phanmi an si cang. Cu zakhat ah minung pahnih hrawnghrang lawng biakinn a phanmi ahcun zei bantuk minung dah an si ti si cun tar pawl pengsan a van la i tar zohnak ah an chiah hlan deuh hna minung a um a kal kho rih mi khi mikhi khi biakinn ai pum mi an si pakhatnak. A pahnihnak ah free chat kan timi atu i apostol le phinsa pawl a hlohsia deuhmi kan ti ko lai cu mino pawl upa an si makha pawl kha zakhat ah pahnih hi biakinn a phan mi an si ti si. Cucu nihin ah Denmark i kan dirhmun si. Cu ram ah cun atu hi Laimi zong kan um. Laimi kan umnak hi kanmah kha kum 2004 February ni nga ah kan phan i kanmah hlan te ah hin atu ah hika ka pa Sang Lian Thang pa te kanmah Ribi a Cerku pa te khi kan phak hlan deuh te ah khin minung pasarih riat an phan. Kannih kha a khoh hnihnak a phanmi kan si. Atu hi kum 21 kan um cang la tinak si. Hi kum 20 kum khat chungah hin Laimi Khrihfa kan sining zong hi tampi hi a van i thleng. Cucaah atu zan lei ah hin hihi Denmark ram pumpi conference hna hin van chim ning ti ka duh ngai nain kha bantuk caan kha kan van hmuh lo caah khan atu tan ah hin kan mino le nan mino i tonnak si caah nu le pa zong nan tlin dih cang lai caah khan ruah awk ah chim u sala ti kha ka van duhmi si. Kha cuti si ahcun oh me khi khi ngan deuh in ka van ṭialmi si. Hi bantuk dirhmun kan um tikah hin kannih Laimi nih teh hi hnu kum 50 ah hin teh kan ṭhangcho hnga maw? Asilole Denmark hin dah kan ṭup chuk lengmang hnga? Denmark ah hin ramdang a rak rami Khrihfa risat van tuah awk khi a har ngai. Zeiruang ti cun Khrihfa tampi an si lo. Denmark i a rak rami kha Vietnam hei ti bantuk, Sri Lanka hei ti bantuk, cun Bosnia hei ti bantuk an si caah US ah khin risat tuah a awl ngaimi cu Korea mi an si. Korea khi a luancia kum 50 hrawnghrang ah khan US ah khin an rak kal ve le kanmah bantukin refugee an rak si ve. Cu ahcun an rak phan hna i atu ah Laimi US ah ha biakinn kan sa, biakinn kan caw, a phunphun atu hi kan ṭhancho lio thluahmah si Denmark zong ah. Cu bantukin Korea pawl kha US zong ah cun an rak sa ve i inn ṭha ṭha biakinn ṭha ṭha an sak, an i pum, an i nuam tuk. Atu hi kum 50 reng lo US an um cang i Korea biakinn midang cu thiam loin kanmah Laimi hmanh nih tampi an van cawk thluahmah cang. Sama Mengku Denmark zong ah voi hnih a rak ra cang i nan theih lai. I atu i rian a ṭuannak khi Pastor Chong timi Korea nu nih a luancia kum 36 ah a rak tuahmi si. Amah kha US ah pastor an lak i kha a rian ṭuannak Khrihfabu kha tlawmpal te piahtana si i a kir ding si Korea ah. Thlacam i Bawipa nih hika hin thlacamnak tlang na tuah lai tiah a ti i cu thlacamnak tlang ah cun a cawk i cu thlacamnak tlang cu ka cun thlacamnak tlang a tuah 36 si cang tu hi. Kum 2018 ah khan ka va kal mengku a luh hlan ah khan cu ka va kal lio ah cun Korea ca lawng te si. Laimi pakhat hnih te thlan rak cammi Korea zong an um lo. I kha thlacamnak tlang kha a pioh cang ding kha si. Zeiruangah Korea kha thlacammi an um ti lo. Asinain Pathian nih khua van khan i sama mengku a van luh khan atu khi Laimi lawng te voikhat ah khin minung 40 50 ni sarih hna ni 21 hna thlacam kal duh le bang ahcun appointment lak a hau cang. Nai after vai kha nai fia ah khan Victor zong zarh khat a va kal ve i mengku kha ka hei chimh piak i e ka chim duhmi cu Korea pawl khuaruahhar in US ah revival an rak tlung i an rak ṭhangcho i an rak um i kum 50 ahcun atu hi biakinn tampi an zuar i thlacamnak tlang a kaimi zong an um ti lo. Kannih Denmark zong hi US ummi kan si zongah Norway ummi kan si zongah hi hnu kum 50 hin zeidah kan va cang te la ti kha atu hi ruah dingah atu zan lei ah hin mi hi ka van in chimmi hna si. Kha thongkhat le kum kum 2004 February ning ah kan phan i atu i SPA Phinse khia ka timi khi mi khi khi Monica nu he an pastor khi kan ton hna i biakinn kha kan hlan hna. Biakinn kan hlan hna i kan i pum i kum khat kan i pum. Cu ahcun an pastor pa nih an kan chimmi cu hika zong hin ka chim cang ma chim cang lo dak. 98 ah khan a ti. Nan rak phak hlan a luan ciami kum ruk ah khan hika hin Norway in prophet pakhat a simi Anas Ova timi nih kan biakinn ah hin thawngṭha a rak chim i prophet a rak piu e ti. Cucu zeidah a si ti si cun hi nan biakinn ah hin hi Denmark ram ah hin nan theih bal lomi nan hngalh bal lomi miphun an rak ra lai i cu hna miphun cu ṭha tein nan rak zoh hna la tiah an kan ti ti. Maw cucun nanmah kha nan rak ra i biakinn nan la hlan i Bawipa nan thangṭhat thla nan cam i kum khat chung kan in zoh hna a ti. Kum khat chung kan in zoh hna i cu i kan nunnak ah kan theihmi cu a luan cia nan rat hlan kum ruk i profet pa Anas Ovai a rak chimmi kha Denmark ram ah nan Khrihfabu ah hin miphun pakhat an rak ra lai, nan theih bal lomi, nan hngalh bal lomi an si lai, sihmanhsehlaw cun ha miphun cu ṭha tein nan rak zoh hna la timi kha nanmah hi nan si e a kan ti. Kan kut beng tuah hna usih kha. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cun ha miphun cu zei miphun dah an si ti si cun Pathian nih thlarau ram ah ai hngilh cangmi thlarau ram ah ai ṭhang ti lomi Europe Denmark ah hin khan ha miphun hmang in ṭhang ṭhan a kan duh caah Bawipa nih a van thlahmi hna an si tiah an kan chimh ti. Hallelujah! Cu a kan chim lio cu kanih hi a chuak tuk. Zei ruangah ti cun kha lio kha keimah CCF i chairman ka ṭuan lio ka si kum li. Kha lio cu kan mak tuk. A mak tuk chim ah hin cun a mak tuk mu. Chim lawlaw ko ning kei hi pulpit zong ah hin ka lung a thawhmi paoh chimmi ka hmangmi ka si le. Ribe ah civui kan tuah i dong nga hrawng an si cu nih cun civui an ham. Bawlung kan chui i zanlei ah cuatcuat ei a nakmi mihingaw pi khi cuatcuat ei a khatmi pariat bak ei e buan char ei e timi ahcun vei pawl khi ritnak ei e kan ti ko lai cu van tuak hmanh u buriat bak a sala buriat sala cuatcuat ei pariat bak mu a tam tuk ning hi a kum vui vui chin olko ah civui kan tuah civui kan tuah le meeting kan tuah kho bak lo amon mok mi hi meeting rak tuah khawh si rua lo meeting kan tuah kho bak lo a poi tuk mi cu mirang nih kan thei hna sila tu anih zong kan nih sawh le biakinn ah kan hlan mi ah toilet a um ko nan dawh a hram bak ah khin inn ka hram inn ka hram silo hi tung hram hrawng hrang bak ah khin atu ka ruah ka ruah hin ka khuaruah bak har kha kha an chim le sama salo dak dasi dawr ah khan beer a di an ti civui ah cun ti cu a si caah cun bawipa mi hi Denmark rah kanmah miphun hi tluk i sa ko mi hi ṭhanghnak cu kan phur kho hnga maw ka ti. Asanain atu hi kum 20 kan van um le ruah lo pin Bawipa nih rian a ṭuan le cu minung cu kum khat hnu kum khat kan van ṭhangcho i Norway ah khin Bible siang a kaimi tu hi pahra reng lo an si cang. Anmah Norway Khrihfabu bak ah Norway bak in holh bak in thawng ṭhan chim. Hallelujah. Atu kanmah Denmark zong an si ko. A luancia kum hnih thum kha piahtana nganpi kan tonmi cu virus le a phunphun ruangah a si lai cu virus a van si leng kan van chuak kho ti lo virus a van dih khan ṭhit um kan van tuah cu i Denmark ram ah piahtana ka hei ti ko keimah nih cun nanmah nih cun nan talo kho men ṭhit um puai a dih ah aptha party ti si atu tiang hi aptha party ti hi a min zong ka huat thai cang ka huatnak kong zong kan chim te hna la aptha party ti si i Pastor te nih thla kan cam piak thluachuah kan hal piak hna le kanmah le kan ti khawh tawk tein nazi pakhat in pahnih tiang hrawng hrang maw rawl kan ei cu ahcun nazi pakua aptha party cu an ti le kan fale pawl nih Germany ah maw beer le wan an phir ciammah mi cucu um rih seh phiozi ah khin kheng nganpi beng nganpi khin atu i chuzi pawl khi an chia le cu ahcun ritnak a min zei hme si kha nan kan bawm kho maw a min nak a bawm a ka bawm kho mi nan um maw a min kha zei dak si makha kha an ṭheh an ṭheh le mikhi a thlum fawn caw ngakchia tete 12 13 tete kha zei an thei lo le an ri cia mam cu tan sinji tuah mi nih an ka chimh le zun in le vei hrawng hrang cu luak le khek lawng te bak kan celh bak lo ti si Ma cu ha ka aupi siangrem nih ka pusang aupi ti hlah an in huat dih cang hi ka ti. Siangrem dai ko ka thih hlan lo ka au la ka ti. BM meeting ah kan chuahpi. BM meeting bak ah kan chuahpi. Zeitin thlai hi hi kan handle la piatana kan phi sin la tiah kan chuahpi. Thla kan cam i atu cu a mak kho tuk. Nihin ah kan fanu le kan fapa le tete khan nan hmu ko lo ma? A luancia kum hnih ah khan hika ah ka fale pawl Monica te pawl. Monica te, Zenica te, Bathsheba te, Esther te Bible study an tuah. Zeitindah an tuah ti si ahcun kan inn ah an tuah. Makha khan a hmai thla ah khan Zenica te nak Monica nu nih susi a tuah piak hna i makha kha zan ṭim nazi 12 pakhat tiang hna an tuah. Thlan cam le makha khan susi kan pe hna kan nih kha kan len tak hna an tuah i thlan cam mitthli he hnap duk. Atu hi an kalnak kum hnih rang ti lo. Bawipa nih thluachuah van pek i Monica le a hawi le lawng kha nu pali te nu pali panga te khan tuah. Makha khan atu kha Pathian nih thluachuahnak a van pek i an van ṭhu cheh le atu cu anmah lawng khan si ti lo. Bethel ah Peter te hna hei ti bantuk cu khawh cun UPC ah Solomon te hna hei ti bantuk cun CMC ah Stephen te hna hei ti bantuk Philip te hna hei ti bantuk an van i chap i atu hi tam ngai an si cang. Nu le pa nih khan inn kha kan hampiak hna i kanmah inn si ahcun Monica nu nih khan a zoh hna cu cun tuah ka nunu mi hi nan tuah mi thluachuah dong tuk khe an CC lei hna phone lei hna zongah chim tuah hna ca ka ti i a hei chim hna ruangah maw si ti cu ka thei lo nain atu kha an CC lei a sorry sa North Zealand lei ah khan an van tuah ve hoi. An CC le kan mino pawl nih khan phuai kua kan ṭhen an ti. Olbo phuai zaka phuai kua sa ka lo ma kha ka palh sual ma phuai sari a phuai li si ta khan a ho a bu tlang ti um lo. Mino pawl cu an lung thiang tuk. CEC ti um lo cun an CC ti um lo tete khan hi Jacob te ka lore te hmunkhat te ah rual u rual nau te khan an tuah i Bawipa nih thluachuahnak a pek tuk na ning hi khuaruahhar si. E atu hi zeitindah a luan cia kum khat kum hnih te khan kan mino pawl cung ah Bawipa nih rian a van ṭuan le cu hlan ah after party ah kan lungre a theih tuk ning zu he luak he khe khe an um zan ṭim pakhat te hna an hong loi zeitin thla an um ne la kan ti. Cu lio ahcun kan fanu le kan fapa hna nih kha lei kha kal ti loin Bible study an tuah. Mitthli he hnap duk he Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu nanmah lei zong hi nan van tuah ve ma tuah ve lo dah ka thei lo. A si khawh cun van tuah ve law ma kha kha ha thla an cam Mirang Bible nan kan cah piak la ti si. E ka ti atu hi vei ah sap contact phun in kai lak le an min kha ka tial ter hna le vei te Gideon te Solomon te khe ka van cawk piak hna. Atu hi uk zei rem rom dah ka van cawk cang. Ka cah thluahmah ko ka ti. Kan lan hala le free sala ka ti. Ka van cawk thluahmah le nai zong kha nu nih tampi a van cawk piak hna i cuticun atu hi kan fale hi an kal lio cuahmah si. I nai ah Saza Thawng Cin nih a kan ti i keimah zong kai phrung tuk Pathian rian ṭuan ka si. Kum 20 nan um cang i ho hmanh Bible siang kaimi zong nan chuahter lomi hna hi kan pa le kan nu le nanmah mawh bak sa ko an kan ti. Khua ka ruat. Pathian thawngin vawlei cung Laimi an umnak vialte kan cul dih. New Zealand, Australia, Canada, Europe, US kum khat ah Khrihfabu 26 te hna kan tuah. Asanain atu hi kanmah nupa zong aho hmanh Bible siang kaimi kan chuahter ko hna lo. Kan ning zak taktak. Nizan zathawng cin nih a kan ti khan cun eh Bawipa midang cu midang an si. Inn le lo zeizong vialte chuahtak dih in na rian a ṭuantu pa ziah atu hi pakhat hmanh Bible siang kaimi ka chuahter hna lo ka ti. E ka fapa tal khi atu khi ka fial i ang ka timi cu ka pa ka fial hlah ti Bawipa nih ang ko ahcun ka ṭuan ko lai ti. Hallelujah. Thla kan campiak hna lai. Atu nanmah zong tu hi kum 20 kan um cang i pakhat hmanh an chuak ve rih lo. CEC zong pakhat hmanh an chuak lo. CBCSP zong Calvary zong pakhat hmanh an chuak lo. Naite khan NCC ah cungcung pakhat a kai an ti le kai lo tuk. Cucaah Bawipa nih Denmark ram a kan thlahmi hi Prophet Anas Ova nih a chim cang kha. Zei ruang ah dah a kan thlah ti cu cun thlarau ah ai hngilh cangmi, ai ṭhang ti lomi, a ṭhang phawktu ding ah Bawipa nih an thlahmi hna si an kan ti kha. Cucaah cun nu le pa zeidah kan tuah lai? Kan fanu le kan fapa le teh zeidah nan tuah lai? Cu kong cu fiang tein kan van i ruah tuah hna lai khah. Ka van kal lai i a pakhatnak bik ah nu le pa nih kan tuah dingmi cu thlacam si ko. Hallelujah. Chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih a hme 14 in kan hmuhmi cu kan dihlak in rel tuah hna usih. Ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhum i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. Ka min in kawhmi Chin miphun hna nih Denmark a ummi Laimi hna nih ti ka sin i thla an cam i nu le pa vialte nih sa hna seh, mino hna nih sa hna seh, an sualnak kha an i ngaichih ṭhan i keimah lei an kir ṭhan i thla an cam ahcun a ti, an sualnak vialte kha ka ngaihthiam hna lai i an ram Denmark Laimi, Denmark a ummi Denmark minung hrimhrim an ram ka parter ṭhan lai tinak kha si. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Cucaah hika ah Khrihfabu hna Denmark cu atu hi pastor zong 11 kan um, cun upa rianṭuantu nan um dih i cun nulepa zong nan um dih i thlacam kan daithla ngaingai. Denmark ram ah hin ni 40 rawl ulh timi zong hi kan um lo ti awk sa ko. Ni 21 zong kan um lo ti awk sa ko. Atu sama mengku hna van ra i nikhat ni hnih tete kan van ulh pa i kan nih nih kan tuah khawh bik mi cu hi Denmark minung hna an i ṭhangh ding la le Denmark a um lai mi hna kan van i ṭhangh phawknak ding ah cun zeizei khi a ngah lo. A ngan bikmi kan rian cu nangmah le keimah nih thlacamnak rawl ulnak in Pathian sidi thla kan cam ahcun hi Denmark ram pumpi hi Bawipa nih a ṭhangh ṭhan lai i Denmark ram i a ummi Laimi hna hi Bawipa nih a kan ṭhangh ṭhan lai tinak si. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. A pakhatnak. Cucaah cun sakho sela cu keimah ka Khrihfabu hna hi keimah kai san ka tlai lo. Keimah hi zeiruang ti cun nazi 4 ka va kal, 4 ka van kir ṭhan, nazi 2 hrawnghrang kan i pumh tikah cun khual ka tlawn pah tikah hin ka re thei le ka Khrihfabu hi hna khin ai ṭhial khomi si ning law zeitin thla program hi ka suaipi hna oh ka ti. Atu i kai lawm ngaimi pakhat u tu cu ningani Mary pa ningani mesi zartani he tu khat nan thawn cang tak ko. Ningani hin thlacamnak an tuah peng, atu hi zartani an thawn cang, minung pahnih thum te zong an cam e. Atu i CBCSP kha nikum Christmas le kum thar kar ah khan crusade ka va tuah i Bawipa nih thluachuah nganpi an kan pek, thawh ṭhan khan ka nolhter ṭhan. Makha khan an thok le atu hi ningani ningani fa te thla an cam i kum hnih an kal cang la. Chiat ni ṭhat ni um lo ahcun an cam peng, minung 20 30 an peng an si. Hallelujah. Savan neih bik nai ṭhin i che khem ah khan kan sawm i atu hi kan Khrihfabu nih zan khuadei te hi atu tiang ah hin zan thum thla kan cam cang ti. Cucaah cun hi Denmark ram pumpi caah hin kan Khrihfabu hna hin kum khat ah zan khuadei te thlacamnak hna hi voi hnih hei ti bantuk maw, asilole ningani fate hei ti bantuk maw, asilole nithum ni fate hei ti bantuk maw, hi ti bak hin Khrihfabu nih hin a bik in biakinn a neimi hna cu thlacamnak he patak tein nan hna usalaw kan mi le ka fa hna nih ka sin i thla an cam ahcun an sualnak ka ngaihthiam hna lai i an ram ka damter lai ti bak si ko. Kan Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pakhatnak, nu le pa nih Pathian sinah thla kan cam hna la ti kha sawm ka van in duhmi hna si. Kha a pahnihnak ah hihi Jesuh Khrih nih nawl a kan pekmi si. A timi cu a zultu hna sinah vawleicung ram kip ah nan va kal lai i miphun vialte hna kha ka thawngṭha nan va chimh hna lai ti. A ka zultu ah nan va ser hna lai i a zummi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak nan va pek hna lai. Hihi philh hlah u, a zungzal nan sinah ka um ve ti. Cucaah hi nu le pa nih holh kan thiam lo caah anmah Denmark ram sinah thawngṭha kan chim kho ti hna la lo. Kan fanu Laimi kan fanu le kan fapa sin hmanh ah thawngṭha kan chim kho ti hna la lo. Atu zong ah hin kan Khrihfabu khin kai pum tawn i nan telephone nan chiah dih la ka ti. Nihin hi cu kan tan ha lo ti kha, kan fale telephone nan tong lo salo ma, nihin cu chim nan hau lo. Ho hmanh telephone nan ken la lo, nan ka zoh dih lai ka ti. E nihin hi kan tan ha la ka tan nain gospel kalnak i ti kha cu ka ti le nan zoh phone lo caah khan mu kan thawngṭha khi 100 ah 10 le khi kan fale nih an ei kho ti lo. Lai holh an i fian lo zong a si pinah kan chimmi le an contact le kan contact kha ai khat kho ti lo. Cucaah cun Denmark mi cu chim loin kan fanu le kan fapa sin hmanh ah thawngṭha kan chim khawh lo ca khan ahodah thawngṭha cu a chim ne lai ti cun kan fanu le kan fapa hna nih thawngṭha an chim cang lai. Hallelujah. Nu le pa hna nih Pathian sinah ha thla kan cam lai. Cun nu le pa nih kan fanu le kan fapa hna Khrihfabu pastor kan si ah upa kan si ah kan fale hna nih Bible sianginn an kai khawhnak ding ah cun atu bantukin Monica te Victor te Bible study an tuahmi te hna kha ha chat thazaang kan pek hna lai. Khrihfabu zongah tuah hna seh, cun innte zongah tuah hna seh, ha a phunphun in Mirang Bible zong cawkpiak hna u, a herhmi kha inn zongah susi zong Monica nu bantukin tuahpiak hna u. Thawh tein ei hna seh, i nuam hna seh. Khate khan dawhawh duhsah duhsah tein an nun a van ṭhang lai cu. Hallelujah. Vawleicung ram kip ah nan kal lai i miphun vialte ka thawngṭha nan chimh hna lai te. Kha cu thawngṭha chimnak ding ahcun zeidah a hau ti cun a pathumnak Thiang Thlarau ṭhawnnak kan ngeih hau. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat ah asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judi ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai. Hallelujah. Thiang Thlarau ṭhawnnak in kanmah kan khah hau. Cu Thiang Thlarau revival ṭhahnak a tlun khawhnak ding zongah cun nu le pa nih biatak tein caan kan pek a hau. Kan hnulei kha na kum kum hmasa chin kum thong hnih le kum thong hnih le 22 a sa ma kha ka van palh sual maw kha khan US drama Asbury khua revival a tlung nan van theih dih ko kha mu khaka khan keimah zong ka va kal ve ka va kal ve kei ka va kal ah khan cun kha revival kha a rak luan cang i an rak tlung pah cang cu ah cun an ka chimhmi cu ca zong an ṭial keimah zong cauk te kha nai ka kal ah khan ka van i cawk i kha revival a tlungmi cauk te kha ukkhat te ka van i cawk i kha khan minung za hrawnghrang te kha normal punghman te zan pumhnak Bible siang kaimi pawl Bible study pumhnak thlacamnak an tuahmi ah khan minung za hrawnghrang te kha an tuah ti si an pastor pa nih sual ngaihchihnak kong kha a chim ti si a van chim i thla an cam Cu thlan cam ah cun ruah lo piin Thiang Thlarau nih a van toih hna. Kha tikah atu kha media chan si tikah khan kha thla an cammi an ṭah an ngawl khawh lomi kha anmah an Facebook le Instagram ah khan an phawt. Kha an phawtmi kha ha kenkip nih khan an van hmuh tikah khan an rak ra an rak ra i February niriat in ai thok. Ai thok i an ngawl kho ti lo. Ai pe thluahmah ai pe thluahmah i minung zakhat in zeizat dah an si ti si cun nikhat i kha biakinn i kha Asbury University a rami kha a tlawm bik thong hra in thong hlei nga kan si ti si. Siahngakchia si lo hmun dang a rak rami kha mu kan kip in an rak ra. Kha hall chung luhnak ding ah khan nazi paruk kan i ṭan si ti si a kalmi nih khan keimah kan ministry zong ah ka van chiah leng ah khin minung thong hra reng lo nih an hngah a van um i ni 24 ah khan kha revival pi kha an stop zei ruangah ti si cun minung kha an tam tuk tikah khan kha khua kha le khua fate si tikah khan motor parking le zun inn le zeizong vialte kha tlamtling ti lo kha ruangah khan an duh zong duh lo zongah anmah community nih khan an stop ter hna i an stop ti si cu ahcun anmah US ram lawng si lo vawleicung hman kip in Norway te hna Denmark te hna an rak ra ti si Hlasak thiam zong an um lo. Speaker ṭha ṭha zong an um lo. Cun kha lio kha Biden si Biden nih transport zong a pe hna lo. Zei ruangah minung a thong thong ni chiat te thong hra thong kul peng an rat ti si cun kha revival par kha an tlen caah si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu zongah cun kei zong ka va kal ve i Norway pahnih an rak um. Cuka cun thla kan cam ṭi hna i an ka timi cu hi revival ah hin an ti. Khi Chile lei in chungkhur khar hna rat an duh tuk ve i ratnak tangka an ngeih lo le an motor kha an zuar le cu tangka cun hi revival ah hin an rak ra ve ee an ti. Ka chim duhmi cu Khrihfabu ah revival a tlun tikah aho nih vaipum ti hau ti lo speaker a um hau lo Ben ṭha ṭha an um ti zong hau lo. Kha revival tlan par kha hmun kip kha kip nih an rak tenh. Kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Denmark ram ah nan Khrihfabu ah kan Khrihfabu ah kan miphun ah a thar in ṭhanghnak a tlun ṭhan hi a hau. Hallelujah. Lamkaltu a ngan pahnih ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih nih atu i lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat le lamkaltu a ngan pakhat a hme pali hrawng hrang ah a rak chimmi hna cu hi Jerusalem khua hi nan chuahtak lai lo ee a rak ti hna. Ka pa sinin ka halmi Thiang Thlarau kha nan rak hngah lai i Jerusalem khua hin nan chuahtak lai lo. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nan sin a phak hlan lo cu khuapi chungah hin nan rak hngah lai i nan rak um lai tiah a ti hna. Jesuh Khrih biacah bantuk tein zultu hna nih khan khoika hmanh kal loin Jerusalem ah cun an hngah i thla an cam. Lamkaltu a ngan pahnih ah voikhat cu Pentecost ni ah kha Jesuh Khrih a zultu hna le Jesuh Khrih a zumtu hna minung 120 kha upper room timi cungdot khan te ah thla an va cam. Kha lio kha Pentecost ni a si i vawleicung hmun zakip in Judah vawleicung hmun zakip i a ummi Judah mi vialte kha Jerusalem ah an rak ra i Pentecost puai an rak tuah. Cu ahcun zultu le zumtu 120 kha cungdot khan te ah thla an va cam ve ee ti. Cu lio ah cun Thiang Thlarau Jesuh Khrih nih a kamhmi hna kha a rak ra i an umnak vialte hi thlitu bantukin a khat dih i meizik meiṭek bantukin an lei ah ai fu i zeidah an tuah ti si cun holh theih lo holh phundang in an holh i Thiang Thlarau in an khat ee ti kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Cu Thiang Thlarau an kha ha an van holh cukmak lio ah cun ti kha Jerusalem i vawleicung hmun zakip i Pentecost puai a rak zawhmi vialte nih kha thawng kha an theih tikah hmun kip ka kip khan an rak ra ciamam i cu lio ah cun ti ṭhenkhat pawl nih ziah ah kannih hi vawleicung hmun zakip in Judah mi a rak rami kan si i mah hna holhmi khi kan umnak ram holh bantuk tein zeitindah kan theih ning a si hnga tiah Bawipa an thangṭhat ee ti. Cu lio ah cun minung phoikhat pawl nih ee hi hna hi zu an ri ee tiah an ti ve hna a ti. Cu tikah Peter le Johan te pawl kha an van dir i Peter nih a timi hna cu u le nau hna atu hi zinglei pakua lawng a si rih zurit caan a si rih lo ee zeidah atu i kan tonmi hi a si ti si cun profet Joel nih a rak chimmi nidong lai ah cun ka thiang thlarau ka toih hna lai i nan salnu le nan salpa hna tiang ka toih hna lai nan fanu le nan fapa hna nih langhnak an hmuh lai nu le pa hna nih mang an man lai timi kha atu hi a cangmi a si ee ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu bak ah cun cu ni ah cun a thaizing zong si lo a hmaizar zong si lo a cu ni bak ah cun kha khan an rak ra ciammam i minung thongthum nih Jesuh Khrih kha khamhtu le bawi ah an cohlan i tipil an ing i minung thongthum bak an i chap ee ti. Hallelujah. Cucu revival ṭhanghnak timi cu si. 120 tein kha lio khan la speaker zong a um lai lo. Atu kan ministry bantukin ka cun crusade kan tuah lai e, revival conference e kan tuah lai e ti cawngia zong um lo. Asanain a mak tuk mi cu 120 te thla an camnak revival a van tlun cun kan kip in an rak rai le cu ni ahcun minung thongthum thongthum hi a fawi lo dawh an tam taktak khi dawh si cu. Atu Denmark Baptist Union hi thong li nga te lawng kan sakha ka van piah ko kha minung thongthum bak nih Jesuh Khrih an zumh ti. Cucu revival a par kan timi cu si. Kan Khrihfabu ah revival ṭhanghnak nganpi a tlun tikah i pu muh ti hau ti lo thla ca muh ti hau ti lo kha revival nih khan a rak dawh hna. Nikum ah asal sorry se tukum tukum ah Australia in Evan David Van Ceu Thang a rak ra. Siangrem nute nih an sawmmi si i zarh hnih a hlei caah khan nan ministry nih hong kan tawlrel ko an ti. E ka ti i kanmah SP ah zarh khat cukhawh cun an CC lei ah zarh khat ka tuah. Bawipa nih thluachuahnak an kan pek i Pathian nih amah zong kha a hman ve i kan fale vialte kha an rak ra dih. Thiang Thlarau nih a tongh ciammam hna cu Khi nak khin atu Monica le Victor zong khi savan van hmang in tampi thlarau lei an kal. Atu hi Victor te group pawl Bible study group pawl kha tangka an i su i thong thum reng lo kan nei cang ti. Savan rat tikah cun zan thum bak mino pawl na kan pek lai i kanmah Bible group te bak khin caan kan hmanpi lai i kan sawm dih hna lai ti. Damte mah cun atu khi kum vui khi March le April kha a rak ra lai i kan ministry nih kan tawlrel lai i nanmah lei hi kan van in phan kho te lo men hna ka dangdang te kha caan ka van pek pah cang hna khan i kha ṭhanghnak ah khan kanmah SPA lei le North Zealand lei tampi thluachuahnak kan hmu. Lydia pa Reverend Khin Mong Labang nih cun a voi hnihnak ṭhanghnak kan hmuh si ti. A voi khatnak kum 2012 hrawnghrang ah kan hmu. Atu hi a voi hnihnak kan hmuh si ti. Kha khan Victor te pawl kha lungpi vai pum ti an hau ti lo. Zeitik ah dah Nazi paruk le cheu sela le ti kha an bawh cang le anmah nih khan pumh a kan sawm cang. Atu ah Pathian nih a kan zaangfah i kan fale te te cungah rian a van ṭuan ciammam i zeiruangah thla aptra party nan kal timi kha a hau ti lo. Bible study an tuah, thla an cam, worship an tuah i hihi Denmark ram ah kan thluachuah nganpi si ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun ka bia ka van fun cang lai. Kan umnak Denmark ram ka van pia dih cang. Zakhat ah minung pahnih te lawng an i pum cang. Cu hmanh cu tarnu tarpa an si cang. Cu tikah Laimi hika kan rak ratnak hi Bawipa nih hi ram hi thlarau ram ah a ṭhangtu le a ceutertu dingah thlahmi kan si ti kha a pakhatnak ah i fiang hna usih ti kha ka duh. Cu lo ahcun zing na tho lai i rian na ṭuan lai i na lawi lai na it lai i a dih ko lai. Cucaah cun Bawipa Denmark ram ah hin zeidah na ka thlah hnawhchanmi a si? Hihi maw na kapa a chimmi hi a si ko lo maw? Tiah nu le pa nih thlacamnak he patak tein ngei hna usih law hi kan fanu le kan fapa tete atu i kan hmaika a ṭhumi tete hi an siangkainak ah thlarau lei ah kar an hlan khawh nakhnga cun a bik in anmah hrimhrim hi pastor evangelist missionary a ṭuan khomi an si khawh nakhnga Khrihfabu in kan si ah nu le pa kan si ah support pe hna usih law thazaang pe hna usih law cute te cun anmah nih hi kan umnak ram ah hin ṭhanghnak a phurtu ah Bawipa nih a hman ko hna la timi kha atu zan lei ah hin ruat hna usih law thla cam hna usih law ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Amen.